Bonjour et bienvenue sur notre chaîne intitulée Il vous motive, vous aimez notre travail? N'oubliez pas de vous abonner afin de soutenir notre page, afin de permettre à une multitude de personnes de profiter de notre travail. Que Dieu vous bénisse. Je vous propose aujourd'hui une série de 26 versets bibliques sur le pouvoir divin sur la nature. Ces versets bibliques vous aideront à comprendre la puissance de Dieu. Ils vous aideront à comprendre que Dieu est puissant et qu'il règne sur toutes choses. Ces versets bibliques vont vous rassurer quant à l'action de Dieu dans votre vie. Je vous souhaite une très bonne écoute. 26 versets bibliques sur le pouvoir divin sur la nature. Deutéronome, chapitre 11, verset 17. La colère de l'Éternel s'enflammerait alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous péririez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Deutéronome, chapitre 11, verset 17. La colère de l'Éternel s'enflammerait alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous péririez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Deutéronome, chapitre 11, verset 17. La colère de l'Éternel s'enflammerait alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous péririez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Deutéronome, chapitre 11, verset 17. La colère de l'Éternel s'enflammerait alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous péririez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Deutéronome, chapitre 11, verset 17. La colère de l'Éternel s'enflammerait alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous péririez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Exode, chapitre 9, verset 33. Moïse sortit de chez Pharaon pour aller hors de la ville. Il leva ses mains vers l'Éternel, les tonnerres et les grêles cessèrent, et la pluie ne tomba plus sur la terre. Exode, chapitre 9, verset 33. Moïse sortit de chez Pharaon pour aller hors de la ville. Il leva ses mains vers l'Éternel, les tonnerres et les grêles cessèrent, et la pluie ne tomba plus sur la terre. Exode, chapitre 9, verset 33. Moïse sortit de chez Pharaon pour aller hors de la ville. Il leva ses mains vers l'Éternel, les tonnerres et les grêles cessèrent, et la pluie ne tomba plus sur la terre. Exode, chapitre 9, verset 33. Moïse sortit de chez Pharaon pour aller hors de la ville. Il leva ses mains vers l'Éternel, les tonnerres et les grêles cessèrent, et la pluie ne tomba plus sur la terre. Exode, chapitre 9, verset 33. Moïse sortit de chez Pharaon pour aller hors de la ville. Il leva ses mains vers l'Éternel, les tonnerres et les grêles cessèrent, et la pluie ne tomba plus sur la terre.
Genèse, chapitre 7, verset 4. Car encore 7 jours, et je ferai pleuvoir sur la terre 40 jours et 40 nuits, et j'exterminerai de la face de la terre tous les êtres que j'ai faits. Genèse, chapitre 7, verset 4. Car encore 7 jours, et je ferai pleuvoir sur la terre 40 jours et 40 nuits, et j'exterminerai de la face de la terre tous les êtres que j'ai faits. Genèse, chapitre 7, verset 4. Car encore 7 jours, et je ferai pleuvoir sur la terre 40 jours et 40 nuits, et j'exterminerai de la face de la terre tous les êtres que j'ai faits. Genèse, chapitre 7, verset 4. Car encore 7 jours, et je ferai pleuvoir sur la terre 40 jours et 40 nuits, et j'exterminerai de la face de la terre tous les êtres que j'ai faits. Genèse, chapitre 7, verset 4. Car encore 7 jours, et je ferai pleuvoir sur la terre 40 jours et 40 nuits, et j'exterminerai de la face de la terre tous les êtres que j'ai faits. Jean, chapitre 2, verset 7. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Jean, chapitre 2, verset 7. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Jean, chapitre 2, verset 7. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Jean, chapitre 2, verset 7. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Jean, chapitre 2, verset 7. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Jérémie, chapitre 5, verset 22. « Ne me craindrez-vous pas, dit l'Éternel, ne tremblerez-vous pas devant moi? C'est moi qui ai donné à la mer le sable pour limite. Limite éternelle qu'elle ne doit pas franchir. Ses flots s'agitent, mais ils sont impuissants. Ils mugissent, mais ils ne la franchissent pas. » Jérémie, chapitre 5, verset 22. « Ne me craindrez-vous pas, dit l'Éternel, ne tremblerez-vous pas devant moi? C'est moi qui ai donné à la mer le sable pour limite. Limite éternelle qu'elle ne doit pas franchir. Ses flots s'agitent, mais ils sont impuissants. Ils mugissent, mais ils ne la franchissent pas. » Jérémie, chapitre 5, verset 22. « Ne me craindrez-vous pas, dit l'Éternel, ne tremblerez-vous pas devant moi? C'est moi qui ai donné à la mer le sable pour limite. Limite éternelle qu'elle ne doit pas franchir. Ses flots s'agitent, mais ils sont impuissants. Ils mugissent, mais ils ne la franchissent pas. » Jérémie, chapitre 5, verset 22. « Ne me craindrez-vous pas, dit l'Éternel, ne tremblerez-vous pas devant moi? C'est moi qui ai donné à la mer le sable pour limite. Limite éternelle qu'elle ne doit pas franchir. Ses flots s'agitent, mais ils sont impuissants. Ils mugissent, mais ils ne la franchissent pas. » Jérémie, chapitre 5, verset 22. « Ne me craindrez-vous pas, dit l'Éternel, ne tremblerez-vous pas devant moi? C'est moi qui ai donné à la mer le sable pour limite.
limite éternelle qu'elle ne doit pas franchir. Ses flots s'agitent, mais ils sont impuissants. Ils mugissent, mais ils ne la franchissent pas. Jérémie, chapitre 10, verset 13. À savoir, les eaux mugissent dans les cieux. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Jérémie, chapitre 10, verset 13. À savoir, les eaux mugissent dans les cieux. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Jérémie, chapitre 10, verset 13. À savoir, les eaux mugissent dans les cieux. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Jérémie, chapitre 10, verset 13. À savoir, les eaux mugissent dans les cieux. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Jérémie, chapitre 10, verset 13. À savoir, les eaux mugissent dans les cieux. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Job, chapitre 26, verset 10. Il a tracé un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Job, chapitre 26, verset 10. Il a tracé un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Job, chapitre 26, verset 10. Il a tracé un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Job, chapitre 26, verset 10. Il a tracé un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Job, chapitre 26, verset 10. Il a tracé un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Job, chapitre 37, verset 6. Il dit à la neige, tombe sur la terre. Il le dit à la pluie, même aux plus fortes pluies. Job, chapitre 37, verset 6. Il dit à la neige, tombe sur la terre. Il le dit à la pluie, même aux plus fortes pluies. Job, chapitre 37, verset 6. Il dit à la neige, tombe sur la terre. Il le dit à la pluie, même aux plus fortes pluies. Job, chapitre 37, verset 6. Il dit à la neige, tombe sur la terre. Il le dit à la pluie, même aux plus fortes pluies. Job, chapitre 37, verset 6. Il dit à la neige, tombe sur la terre. Il le dit à la pluie, même
aux plus fortes pluies. Job, chapitre 38, verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel? Job, chapitre 38, verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel? Job, chapitre 38, verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel? Job, chapitre 38, verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel? Job, chapitre 38, verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel? Job, chapitre 38, verset 11. Quand je dis, tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà, ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. Job, chapitre 38, verset 11. Quand je dis, tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà, ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. Job, chapitre 38, verset 11. Quand je dis, tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà, ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. Job, chapitre 38, verset 11. Quand je dis, tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà, ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. Job, chapitre 38, verset 11. Quand je dis, tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà, ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. Jonas, chapitre 1, verset 15. Puis, ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Jonas, chapitre 1, verset 15. Puis, ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Jonas, chapitre 1, verset 15. Puis, ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Jonas, chapitre 1, verset 15. Puis, ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Jonas, chapitre 1, verset 15. Puis, ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Marc, chapitre 4, verset 39. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Marc, chapitre 4, verset 39. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa, et il y eut un grand calme.
Marc, chapitre 4, verset 39. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa et il y eut un grand calme. Marc, chapitre 4, verset 39. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa et il y eut un grand calme. Marc, chapitre 4, verset 39. S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 8, verset 26. Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 8, verset 26. Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 8, verset 26. Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 8, verset 26. Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 8, verset 26. Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Alors il se leva, menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. Matthieu, chapitre 14, verset 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Matthieu, chapitre 14, verset 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Matthieu, chapitre 14, verset 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Matthieu, chapitre 14, verset 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Matthieu, chapitre 14, verset 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Matthieu, chapitre 14, verset 32. Et ils montèrent dans la barque, et le vent cessa. Matthieu, chapitre 14, verset 32. Et ils montèrent dans la barque, et le vent cessa. Matthieu, chapitre 14, verset 32. Et ils montèrent dans la barque, et le vent cessa. Matthieu, chapitre 14, verset 32. Et ils montèrent dans la barque, et le vent cessa. Matthieu, chapitre 14, verset 32. Et ils montèrent dans la barque, et le vent cessa.
Matthieu, chapitre 17, verset 27. Mais, pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Matthieu, chapitre 17, verset 27. Mais, pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Matthieu, chapitre 17, verset 27. Mais, pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Matthieu, chapitre 17, verset 27. Mais, pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Matthieu, chapitre 17, verset 27. Mais, pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Matthieu, chapitre 21, verset 19. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles, et il lui dit que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Matthieu, chapitre 21, verset 19. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles, et il lui dit que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Matthieu, chapitre 21, verset 19. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles, et il lui dit que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Matthieu, chapitre 21, verset 19. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles, et il lui dit que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Matthieu, chapitre 21, verset 19. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles, et il lui dit que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Matthieu, chapitre 14, verset 20. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Matthieu, chapitre 14, verset 20. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Matthieu, chapitre 14, verset 20. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Matthieu, chapitre 14,
verset 20. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Matthieu, chapitre 14, verset 20. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Proverbe, chapitre 8, verset 29. Lorsqu'il donna une limite à la mer pour que les eaux n'en franchissent pas les bords, lorsqu'il posa les fondements de la terre. Proverbe, chapitre 8, verset 29. Lorsqu'il donna une limite à la mer pour que les eaux n'en franchissent pas les bords, lorsqu'il posa les fondements de la terre. Proverbe, chapitre 8, verset 29. Lorsqu'il donna une limite à la mer pour que les eaux n'en franchissent pas les bords, lorsqu'il posa les fondements de la terre. Proverbe, chapitre 8, verset 29. Lorsqu'il donna une limite à la mer pour que les eaux n'en franchissent pas les bords, lorsqu'il posa les fondements de la terre. Proverbe, chapitre 8, verset 29. Lorsqu'il donna une limite à la mer pour que les eaux n'en franchissent pas les bords, lorsqu'il posa les fondements de la terre. Proverbe, chapitre 30, verset 4. Qui est monté aux cieux et qui est descendu? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Qui a fait paraître les extrémités de la terre? Quel est son nom et quel est le nom de son fils? Le sais-tu? Proverbe, chapitre 30, verset 4. Qui est monté aux cieux et qui est descendu? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Qui a fait paraître les extrémités de la terre? Quel est son nom et quel est le nom de son fils? Le sais-tu? Proverbe, chapitre 30, verset 4. Qui est monté aux cieux et qui est descendu? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Qui a fait paraître les extrémités de la terre? Quel est son nom et quel est le nom de son fils? Le sais-tu? Proverbe, chapitre 30, verset 4. Qui est monté aux cieux et qui est descendu? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Qui a fait paraître les extrémités de la terre? Quel est son nom et quel est le nom de son fils? Le sais-tu? Proverbe, chapitre 30, verset 4. Qui est monté aux cieux et qui est descendu? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Qui a fait paraître les extrémités de la terre? Quel est son nom et quel est le nom de son fils? Le sais-tu? Psaume, chapitre 33, verset 7. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Psaume, chapitre 33, verset 7. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Psaume, chapitre 33, verset 7. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer,
Il met dans des réservoirs les abîmes. Psaume, chapitre 33, verset 7. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Psaume, chapitre 33, verset 7. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Psaume, chapitre 65, verset 7. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Psaume, chapitre 65, verset 7. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Psaume, chapitre 65, verset 7. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Psaume, chapitre 65, verset 7. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Psaume, chapitre 65, verset 7. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Psaume, chapitre 89, verset 10. Tu domptes l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Psaume, chapitre 89, verset 10. Tu domptes l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Psaume, chapitre 89, verset 10. Tu domptes l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Psaume, chapitre 89, verset 10. Tu domptes l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Psaume, chapitre 89, verset 10. Tu domptes l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Psaume, chapitre 104, verset 9. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Psaume, chapitre 104, verset 9. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Psaume, chapitre 104, verset 9. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Psaume, chapitre 104, verset 9. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Psaume, chapitre 104, verset 9. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Psaume, chapitre 107, verset 29. Il arrêta la tempête, ramena le calme, et les ondes se turent. Psaume, chapitre 107, verset 29. Il arrêta la tempête,
ramena le calme et les ondes se turent. Psaume chapitre 107, verset 29. Il arrêta la tempête, ramena le calme et les ondes se turent. Psaume chapitre 107, verset 29. Il arrêta la tempête, ramena le calme et les ondes se turent. Psaume chapitre 107, verset 29. Il arrêta la tempête, ramena le calme et les ondes se turent. Psaume chapitre 148, verset 8. Feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutait ses ordres. Psaume chapitre 148, verset 8. Feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutait ses ordres. Psaume chapitre 148, verset 8. Feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutait ses ordres. Psaume chapitre 148, verset 8. Feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutait ses ordres. Psaume chapitre 148, verset 8. Feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutait ses ordres. Amen, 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 au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Gloire au Seigneur Jésus-Christ.